Lero pa 2nd of October tione kuti a Bon Kalindo ayankhula zotani. Ayankhula zambiri makamakaso pokhuzana ndi imfa ya ana ena amene atisiya kamba kudya zinthu zooneka ngati chinangwa. Guys, thank you so much. Don't forget to subscribe, like, share and comment in the comment section, guys. Malawian Camera. Msinje wati nkanena udathirira musizi. Tikamanena kuti atsogoleri athu segulani maso muone mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi, mumaona ngati ndife anthu achamba kapena atatumidwa ndi a opposition kuti tiziyalankhulira iwo a opposition iwo. Lero mwaona zimene takhale tikukuwuzani kunena kuti m'Malawi muno anthu akuzunzika kwambiri, chakudya muno mulibe, anthu akuzunzika ali ndi njala. Lero mwaona zimene zachitika ku Machinjiri kwa Nkhalamba uko ku area 5, ana ang'ono kupita okha kukasaka zakudya, kumaona ngati akukumba chinangwa ali poison. Lero taluza miyoyo ya ana amene akanakhala atsogoleri amawa, amene akanatengapo mbali pa chitukuko cha dziko lino. Koma ino atsogoleri athu mulibize kuba makobiri, mulibize kutopanga hayala anthu oyimba ochokera kunja 2 biliyoni kumpasa oyimba wakunja. Kaye kuno ku Malawi nde mwatenga oyimba onse kuti azikupangirani kampeni. Ndalama zimene mukuonongazi bwezi pano mukugulira zakudya, mwinaso mutayika zakudya mu adimaki muchimanga ndi kuchichipanga pa subsidy level, kunena kuti aliyense mukachika pa subsidy aliyense akwanisa azikagula yekha. Chifukwa in that way nde kuti sustainability ikhalapo. Kodi mukamagawa chimanga kwa anthu ndikuwapasa 20 kg anthu ndikugawana 4, akakadya ufawo mawa akatengaso kuti, instead of taking chimanga kuchisiya m'maadimaki kuti aliyense akapanga ka business kache ka tomato ka kabichi ka tanaposi azitha kukagula 2 kg yekha ku adimaki ndikumadya ndi anache. Koma inu mwagundika kumapanga Amalawi kuti akhale anthu opempha, kumagayira chimanga kuti muoneke ngati ndino anthu abwino makamaka pa nyengo ino ya kampeni kuti anthu azakuvotereni. Kodi mukamati boma ndilo mweri chakwera delivers boma lache litiro lokupha anthulo, chifukwa ukutu mukupanga kundendi kupha anthu. Inu mulibe kuganiza ndithu, mulibe nzeru. Inu mungatenge 2 biliyoni kumpasa oyimba mmozi ati chifukwa ndi wakunja. Kuno wande ena ma 300 miliyoni, ena ma 500 miliyoni, ena ma 1 biliyoni amene kuwapasa oyimba ncholinga kuti azikupangirani kampeni. Chikhalire nicho anthu anu akumwalira, anthu akufa, amene akuziwika tu aja ndionena kuti ena ake ozindikira anayimba foni kumibawa. Amibawa ndikubwera ndikuzajambula. Nanga amene ali ku remotest area, amene sakuziwika alipo angati, akufa angati. Koma inu mulibize kuba ndalama ulendo nazo kunja, kuunga ndikumakasewelesa ndalama zimene mukuwapasa oyimbazi. Bwezi pano mutagula mankhwala muzipatala, bwezi pano mutagula chakudya, even kutumiza ana asukulu kumene amene akulephera school fees. Koma inu mulibize basi kunjoya. Komatu muyezo umene umukupangawo anthuso akuyeza nawo niposachedwa. Inoyo yakwana nthawi yonena kuti inu anthu opemphera amene tumumapemphera mwa genuine, chifukwa aliponso asatana ena amene amavala makolala a white onamizira kupemphera, kumanamizira ubishopu, kumanamizira ubusa, ali akatakweni eni okuba, asizina ntole kumanamiza anthu muzina la Mulungu kuti ndi opemphera. Ncholinga kuti azidya ndalama kubomako. Tikunena opemphera eni mupempherere ziko ili, mukhale pansi mulipempherere. Komanso yakwana nthawi inu makolo athu akale mmapereka nsembe, yakwana nthawi isomano yokuti mupereke nsembe. Taona ni mmene zinthu zadulira padakali panopa, zikumadula mwachinunu, ndipo anyake a ziko amwenyewo nangasi amanena kuti ziko ndi wathu ndalama ndi zawo. Anyake a ziko ndi ndalamawo akupachita kunena kuti atitu ukuku ichi ndi chiyambi chabe.
kuteroko shuga wakwera zulo uja, mafuta akwera zulo aja, ati ichi ndi chiyambi. Nawo ngati munthu amalephera kugula paketi ya shuga, anthu ndikumakayezesa shuga muti mapaketi chija mapepala ooneka ngati makondomu ajawo, mapepala ang'ono aja amalephera munthu kukagula shuga amene uja. Pano pamene wakwerera shuga iyi akagula. Yafikapo nthawi sopano anthu akumakatenga bakisi kajuisi kaja uja Joyce amene akuononga ana ujayo, ndikumutenga amene ujayo ndikumuphatikiza ndi phalala, kuti phalala lija lingosekemera munthu akumuzi muziko limene lero anthu ake akumachita kuzichemerera ndi ndalama. Ndipo ife taonapo maboma mbuyomu, maboma koma sitinaonepo izi zomatenga ndalama ndikumazigawa pagulu, ndikumachita splash ndalama, sitinazionepo. Ndipo m'misonkhano muja mukuzaza anthu, koma inu mukuona ngati anthu aja akubwera chifukwa chokukondani inuyo. Oyi, anthu aja akubwera chifukwa chokuti mukumapasa ndalama. Kumagula anthu mapoliticians, ati mapoliticians amene akumabwera kumeneko mukumapasa aliyense 100 million. Ndalama zake mwazitenga kuti? Anthu okuti munalibe kena kalikonse nthawi ya kampeni ija amakupasani mafuta anali malemu chilima. Kodi inu mukandiuze ine mukuona ngati ndayiwala? Nali kuti masa ine nali mu kampeni yomweyo? Nthawi imene ja mmabwera inuyo basi kumathiridwa mafuta pa Nyambadwe, kumathiridwa mafuta mulilongwe pa Crossroads, mmathandizidwa inuyo. Muli anthu osauka, lero mwalemera ndalama mungomwaza, mungu agulira zibwenzi zanu nyumba, kugulira zibwenzi zanu magalimoto, chikhaliye nicho anthu akuzunzika kwambiri. Maboma ambuyomo amakhala ndi vulnerability assessment, kuona kuti kodi anthu akuzunzika bwanji m'Malawi. Koma inuyo ayi mulibize kuba, mwatanganidwa ndi kusonkha ndalama ndikumakayika mabanki akunja. Mwatanganidwa ndi kutumiza zibwenzi zanu kuma India kumakachosa kumeneko mimba. Inuyo tu amene wewe a MCP mwagundikatu kwambiri. Kumaba ndalama za mmaministry omu 60 chakuti million kumutumiza chibwenzi chanu kukachosa mimba kunja. Chikhaliye nicho anthu akuzunzika kwambiri. Kodi Malawi iyi azasintha liti? Pakali panopa pafika povuta kwambiri oti mmene zinthu zakwera chonjimo ndiye kuti songakhale maminibasi akwera. China chilichonse chikwera. Anthu Malawi muno akukhalira mphati. Anthu akukhalira mphati, palibe zokuti ati uyu ndi wa polisi. Hayi, wa polisi yo ndiye osaukisisayo. Uniform aja kumachita kumadula matumbaja ndikutengapo chigamba chokuti chifanane ndi pamene pang'ambika ndikukasokesa. A polisi akuzunzika, ame akuzunzika. Kaye awa amapita ku DRC. Ndiye amene achaso ndi amene akuzunzika kuopsa, kukakhala 12 months ali ku DRC koma salary yawo kumalowa ku account number 1. Chikhaliye nicho maiko akunja, maiko ena salary imalowa kwa munthu amene akugwira ntchito ku DRC yo. Andasadikitu ame akuzunzika kuzomba uku. Andiso akapita kumene koko mukupali munthu ina ogwira ntchito ku ame konko amene amasankha anthu opita ku DRC ko akumanena kuti 3 million ndi yanga. Anthu iniyo ndinu anthu amtundu wanji. Mukumambera munthu wa ame amene wapita ku DRC ali pa risk yakhoza kuphedwa anytime, mkazi ache ndi ana ache akhoza kuzazunzika, kapena mamuna ache ndi ana akhoza kuzazunzika. Inu ndiye mukumatenga kunena kuti ngati wapita ku DRC 3 million. Akakhala akaziwa ndiye muagoneso. Muagone ndiye kuti apite ku DRC akagwire ntchito. Malawi amene yoyo, Malawi ziko ili ndilosausa koopsa, pena paliponse mungoba. Kaye ku Eskom tinangoyiyamba zulo. Ku Eskom anachita haya magalimoto a munthu onena kuti ndi wa MCP. Ikamakwana Friday ja magalimoto sakugwira ntchito, no overtime, akukanizidwa anthu kuti asamapange overtime, magalimoto angochaja ma billions and billions of monies zikungopita ku Eskom
ku Malawi Housing ndiye hii kumeneko ndiye nyanyi pakali pano papa ngadiru ndi kampani ina yake yokuti inachitidwa dissolved kwawoko ati amangire nyumba zonso zikamangidwa a Malawi Housing mwachisanzo ya pa stadium ku area 49 project imene jayo kunamangidwa nyumba 104 boma la Malawi linachitapo benefit nyumba 4 zokha kuteko mkati mujamuli nyumba 4 za boma la Malawi zina zonse za Chinese kumene kujako ndiye kuliso kuba kopya ku Malawi Housing ndi chifukwa Malawi Housing ija ingonkerabe ndikumatani ndikumasika kumapita pansi lero mukufuna muwalande anthu malo kujeni kumachinjiri kwa Kameza muwalande so anthu malo onse anali anu mapita mboma mundu kukanamamo ndikulemba mapepa laonama kumanena ngati malo ndi anu malo amene ajasi anu malo aja anali a munthu wina anali kuame ndipo zimenezo tikuziziwa koma mboma mumuli anthu okuba kopya kuba panopa mafika size yokuti olo ku MBC anyamata opanga masewero akukhala mezi 8 mezi 10 sewero la sabata ino osalandira pamajiga osalandira koma muli bize basi kumaika masisi yanu maseda kumaika mmene masisi yanu ujene mankhwala odesa sisi ndikumalankhula pa TV kumakhala ngati ndinu asogolereni yeni kuzuza ndi opanga masewero omwe azisuzo sewero la sabata ino pakale pano ndi 10 months pamajigato yemweyi za ananyoni zindi anzawo kaya ndani anthu amaopanga agiring'ande ajawo timamvaja amene aja akuzunzika kopya ku MBC itu ndipo akakhala staff ogwira ntchito ku MBC yo akumakhala foni yaje kumakayisegulira ku toilet kuona kuti ngati angaonedwe ali pa foni azakhala ngati akulankhula ndi a opposition nthawi yomweyo ntchito amuchosa ndi mmene tuziko la Malawi lililitu ku Malawi sikuli bwino ku Malawi sikuli bwino china chilichonse chavuta lero li anthu angozifera nderero mukufuna so voti yachata kakupaseni ndani inu zoona mukafike size yomanina kuti aboma ndilomweli boma la Cheriti ndipo mukubwera mboma mukuti muuza panga chani afisi inuyo mukubwerera mboma mukuti muzapangemo chani ndi chani chimene mwachiwalamo chimene mukuona ngati mfuna muchipange so kawiri vuto la ife ya Malawi tinafasa kwambiri kufasa ndifache agalu amene wakutitola tinafasa kwambiri ife ya Malawi kumasekerera agalu amene wakupapanga zawo za daladala ndipo palibe potuzo kutatu uyu ndi waku Central Region anthu aku Central Region akuzunzika kopya Northern Region akuzunzika kopya Southern Region ndiye jere kuma company kundiye kumazuza anthu kuzuza anthu ndipo inuyo anthu aku makampani mukuzuza anthu kopya mabwana aku makampani posa chilo apatiyamba kumakutchulani maina kumafisi uko kutcholo mukuzuza anthu kopya kumamangisa anthu osalakwa kuwana mizira ngati abati chikhalire nicho anthu osimu kuafuna chifukwa chokuti ati ndi alomwe mukufuna muzilembana nokhanoka musayipise zina la atumbuka ndi anthu abwino kwambiri ndi chifukwa ine ndimafuna so atumbuka atazalamulira dziko lino choncho inu amene mukugwira ntchito ku estate kutcholo kumulanje atumbuka musamazuze alomwe muyipise zina lanu la atumbuka ndi anthu okondana mene amakhalira ngati ayawo ndi anthu okondana anthu amene ali ozikonda ena ambiri ndi alomwe komanso achewa ndi anthu ozikonda kwambiri anthu omangofuna kuti azingodya zawo zokha ndi anthu ovuta kwambiri choncho inuyo kuma estate kuso musamazuze anthu ndizomvesa chisoni kwambiri mmene anthu akufera muno Malawi ndiye wina chakatenge ndithu ndalama ndikumaka pereka kwa chinyawu ndikumaka pereka ku mabandi koma ndalama zimene zisiku lina muzazisanza ubwino wake ndalama ndi mchira wakhoswe anzanu ene anali nazo ndalama zangati zimenezo koma zinatha inuso siku lina muzandikumbukira ndalama zimene mukuseweretsa zizitatha mukumasowa kumapisa mmajeketi kuti muyang'anemo olowa mtambala osapezamo kanthu ndi mmene limakhalira ziko Boni Kalindo
tikufunireni mafuno abwino ino a UDF pamene mukupanga convention yanu. Musankhe atsogoleri osakhala moopa, koma muwasankhe anthuwo malinga ndi mmene inu mukuonera kuti chipani chanu chipite patsogolo. Tikuthokozeni ma supporters nonse a UDF, ndinu ma supporters ogwirizana amene simmafuna zamanyaka, mmangoyima pa chilungamo chifukwa chipanicho ndi chanu. Tikufunireni convention yabwino. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Don't forget to like, subscribe, share, and comment in comment section.